Yan, basta mga graduate, nanay ka ribbon. Lain yung ribbon sa mga graduate, kataas na kayo. Taas na kayo, graduate. Yan. Oh, may ribbon pa kami karon. Oh, mao na yung linya, barangay Kalumpa. Ay, certificate ay. Banya with honors pag yun. Diploma, with diploma. With honors. Yan o, nindot kaya mong ribbon o, kay taas. First honor. First honor even yung Vlogger man siguro ni si Kuya, uy. First honor mi guys, no? Vlogger na siya. Okay. Apoy di. Karon na pod. Oh. Vlogger daw ko daw, vlogger karon daw. Karon na pod. Kay graduate man siyempre ato gani i-plug ni ato i-flex ba. Oh, kay para makita po sa tipo kalibutan nilang kaning kuan ni. Basta. Oh, yan o guys, no? Oh. Mo ni mag-graduate. Mga gwapa-gwapa mag-graduate guys. Tara, Per! Sa mana sila? Ala. Pila na mo na. Okay, pila-pila.